Jadi ari kini lai paneh. Tu di rancak dijamua-jamua untuak kekuatan fisik yo lo. Nah, kalau kandangnyo tu di ateh.